Iɣli lejruḥ-iw terɛa, ul-iw terra-d ṣṣut. Asirem-is i ddreɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Ggriɣ-d deg Rebbi tlufa, di ddunit-agi n leɣrur. Am win ma ɣerqen iselyan, anida yerriɣ d ugur. A Rebbi ɛzizen ayen akka, tiɣri-w tedda d uẓerẓur. Aql-am yesɣi gar isufa, ggugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Ggugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Ur ǧǧin imezwura ɣef ddunit-agi n lehmum. Yak si zik akka i telḥa, tewwir am teḥbult n uɣrum. Tarbegt ɣezzif tasa, anef ad yesserwet umcum, ad ifares kan taḍsa, skud mazal tagnit tdum, skud mazal tagnit tdum. Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, deg wul-iw terra-d ṣṣut. Asirem-is ddreɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Tuɣaleḍ-d a Sirta? Yella wacu tettuḍ ɛni? Non, ufiɣ-d un policier di berra-yini mi ffɣeɣ, yefka-yi-d la convocation-yagi-ni inek, ruḥet. Ẓriɣ d acu-tt. I kemmini? I nekk. Ayɣer? Ya Rebbi d lxir. Tufiḍ-iyi-d bateɣ, ula d nekk ur ẓriɣ ara. Baba-m ulac-it. Ad ruḥeɣ ad waliɣ d acu. Rǧu ad dduɣ yid-m, rǧu. Ah, ɛni d tagruṭ-ayi, ad tedduḍ yid-i? Neɣ tugadeḍ ad yi-yawin lḥebs? Ɣur-m ihi, ah. Mi d-teffɣeḍ kan, siwel-iyi-d. Yerbeḥ-iyi, mi d-ffɣeɣ ad am-d-sawleɣ. Ur tqelliq ara. Ruḥ ihi, ales. Mass Kamal? Azul. Azul fell-ak. Yid-k Muḥ. Ɛeslama. Allah yesselmek. Uṭṭun-agi n tilifun-inem? Ala, mačči inu. Amek akka mačči inem? Lkunṭra fell-am i ters. Suref-iyi, nniɣ-am mačči inu. La puce-inu attan di lpurṭabl-inu. Acḥal n lesnin kayagi i tt-sɛiɣ, ur tt-beddleɣ ara. Sefhem-iyi-d aya. D kemm i tt-id-yuɣen s la carte d'identité-inem. La carte d'identité-inu truḥ-iyi umayna. Tusiḍ txedmeḍ déclaration de perte? Ala, nniɣ-as deg uxxam kan i d iyi-teɛreq, ad qqleɣ ad tt-afeɣ. Annect-agi d kemm i t-id-yennan. La justice tettamen s ttbut. La justice, acu ara teḥkem fell-i? Wigini neɣ tagini yewwin la carte d'identité-inu, tuɣ-d yis la puce-agi. Acu texdem yis? D wagi d yiwen n wergaz isawal i tmeṭṭut. Yettceggiɛ-as ula d les messages n lmut, iserkeb-as rrehba. Amen-iyi, mačči d nekkini i d-yuɣen la puce-agi. Allô? Ɛeslama a Tinhinan. Ah, amek tkecmeḍ? Ha? Ah! Tiziri! Imi d-nniɣ teǧǧiḍ leqraya-k, staxren-k-id neɣ d kečč i d-yettaxren? Acu ara k-iniɣ? Nekkini mi yewweḍ baba leɛfu Rebbi, yeǧǧa-ɣ-d meẓẓiyet. Nekk d amenzu n uxxam akked rebɛa tullas. D yemma i irefden axxam meskint. Ur tezmir ara. Donc d tagnit i yessinfen fell-i akken ad ffɣeɣ ad ɛawneɣ yemma. D acu txeddmeḍ? Anda yufa ad xedmeɣ. Ciṭuḥ dagi, ciṭuḥ dagi ar medden. Ma d tura ma yebɣa Rebbi, aql-i si wessiɛeɣ akken xedmeɣ ar yiman-iw. D acu-tt lxedma-agi txeddmeḍ ar yiman-ik? Mačči d ɣer yiman-iw. Nemsefham akk d ɛemmi akken ad nexdem tafellaḥt. Imi nekkni Allah ibarek nesɛa akal. Ad nemɛawan akken ad nexdem akken tafellaḥt. Tagi d tikti lɛali. Ameɛna tafellaḥt tewɛer. Laqen-as aṭas idrimen. Ẓriɣ d akken tewɛer tfellaḥt. U daɣen nekkni mačči d widak yettxetiren, widak yettmuqulen axeddim isehlen. Ma d idrimen mačči d aɣbel. Yezga ur ɛemmi ad d-nawi akal i d-yerra ar la banque. Ad nexdem après ad t-nerr s ttawil-nneɣ. Ini-d, tamezduɣt. Tesɛam axxam dagi neɣ di tmurt? Ahi, nekkni nesɛa axxam dagi, mi nesɛa di tmurt. Baba, fell-as yeɛfu yerḥem, avant ad yemmet yebna yiwen uxxam annect-ilat. Meqqer. Atan yeqqim akkin i wacu n t-izedɣen. Ɛemren-t itbiren. Dagi ma fehmeɣ lehdur-ik, tqesdeḍ-t-id ar tmurt. Ur txemmeḍ ara ɣef leqraya n yelli. Mačči aseggas neɣ sin i s-mazal. Ami d aseggas i tewweḍ ar lbak. Iseggasen-agi imezwura deg ara neqqim. Ẓer d akken axeddim n wakal mačči yal ass. U amek i k-nnan akka war nemsefham. Xas ula ma ur lliɣ ara axeddim ad yeddu. Allô? Acu a Cahra? Amek? Dda Ziri? Melmi? Ah, aql-in, aql-in, tura nasa. Aql-in, ur tqelliq ara. Azul a Luz. Azul a maître. Ass-agi ad kem-id-sferḥeɣ. Lxir kan a maître, acu yellan? Yelli-m-nni tban-d, attan ar baba-s. Amek? Ar baba-s? Ssawleɣ-as, yenna-d atta ɣur-i. Acu i k-d-yenna? Acu tt-yuɣen? Ad kem-ihdu Rebbi, acu ara tt-yaɣen, kkes aɣbel. Imeṭṭi, ayɣer? D imeṭṭawen n lferḥ a maître. Yekkes Rebbi aɣbel amek i d-tekkseḍ. Suref-iyi, kkseɣ awal-a. Ǧǧiɣ-am lehna u ttḥadar iman-im. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a maître. Haya, bqa ɛla xir. Ruḥ di laman, ad k-yessefreḥ Rebbi amek i yi-tesferḥeḍ a maître. Ama, anda-t? Yuki-d neɣ mazal? Ur ẓriɣ ara, ulac wi d-yeffɣen ar tura, segmi t-skecmen ur d-yeffiɣ yiwen. Amek i s-teḍra ɛni? Wwiɣ-t-id, nniɣ-as ad neffeɣ akken, ad neffeɣ. Serseɣ-t ar tama n les escaliers, nniɣ-as tura ad uɣaleɣ. Mi ruḥeɣ sliɣ i lḥaǧa tegrareb-d, suzzleɣ-d. Yax ur meqqret ara tyita. Dagi acu m-d-nnan, ad isellek meqqar? Ur ẓriɣ ara, mazal ur yi-d-nnan ara, ulac wi d-yeffɣen ar tura. Akraf agugam yerna tiyita uqerruy. D ay t-ixuṣṣen. I netta, acu ad t-yawin ar les escaliers? Ya Kamal, ugadeɣ ɣef Dda Ziri, ugadeɣ acu t-yettaɣen. Ah, tura dayen ur ttru ara, dayen, dayen. Dayen, imeṭṭi ayɣer, ayen yeḍran yeḍra, dayen. Dayen. Ad teqqimeḍ, ad teqqimeḍ. Ah, di lkun d la police mačči akka. Iḥres-iyi s isteqsiyen, ḥelmi ugadeɣ acu d-qqareɣ. Anef-as ad d-yini acu s-yehwan. Yemma ɛedda awal-is, anef ɛad netta. Am d-iniɣ tidet, a? Kemmini kan i yebɣan, ilaq ad s-tiniḍ, ilaq ad s-tiniḍ. Baqi nekkin ur s-qqareɣ ur i d-yeqqar. Akka xir. Meqqar ad nẓer d akken bu wawal-nni ur s-yezmir ara. Nekkini d annect-agi i yeǧǧan ad ẓẓaẓeɣ tameɣra. I wakken ur d-tkeččmen ara isemṣaren gar-aneɣ. Tameɣra? Ma nhegga iman-nneɣ. Neɣ tɣileḍ ṛwaḥ kan txedmeḍ tameɣra. Qqaren-ak tameɣra yiwwas, aheggi-ines aseggas. Wali kan iman-im. Nekkini ma nniɣ-as yemma deg yessetma, ad iyi-d-yetmihwa seg uzekka. Amarezg-ik. Ula d nekk baba, mazal kan ad twaliḍ une fois, s-tiniḍ, ma maɛlic ay tmuddeḍ yelli-k. Mačči d awal kan nehder. Xas bdu mačči d ass i tura. D tidet i d-teqqareḍ? Ala d tikerkas. Kien mufa tazeqqa, seft-agi xaṭi, seft nniḍen, ncallah. Ah, wali ihi. Mi d-tefriḍ ccɣlat-ik urkul, sawel-iyi-d, ini-yi-d i melmi, anda ad ɛeddiɣ akk ar twacult-nneɣ, ar xwali, ar ɛmumi, ad ɛeddiɣ ula ar d yemma. Acu tenniḍ? Ah, yemma mi ilaq ad truḥeḍ ɣur-s. Ma tusa-d, ulac am akken. Ma d-tusi ara, ɣur-m ad tzemmeḍ iman-im. Ugadeɣ kan tikkelt-agi ay d-tqeccɛem tikkelt-nni iɛeddan. Ay yessufeɣ mɛidel. Ma texdem akka, tagi ur tesɛi ara ul. Ur ḥnint ara fell-am. Maɛlic. Akka ara kan nruḥ ihi, ad d-iteddu yiḍ. Ugadeɣ ad d-yas baba ad d-yawi imensi ur yettaf ara deg uxxam. Lḥu. Yalla. D acu teččiḍ wakken i d-tiniḍ ṛwiɣ? Aya, kker fell-ak. Ṛwiɣ. Ayɣer akka tessusmeḍ? Yaxi teḥliḍ? Neɣ yella wi k-id-izeɛfen? Ṛwiɣ kan. Nabil, ur skiddib ara, ur tteffer ara fell-i. Ma yella wacu k-d-yennan acu k-ixdem Yuba, ini-yi-d. Xaṭi, ulac. Nabil, ayɣer tettruḍ? Acu k-yuɣen? Acu k-yuɣen, Nabil, ini-yi-d. Akk sɛan yemma-sen d baba-sen, ula d kemmini akked Yuba. Ḥaca nekkini. Nabil, ur d-qqar ara akka, ur d-qqar ara. Ula d yemma Naṣira tettu-yi, ur d yiwen ur yeḥmil. I kunwi ɛni ur tettettem ara imensi? Yugi ad yeddu Nabil, ad d-iqqar ṛwiɣ. Ayɣer akka tettruḍ? D acu yeḍran diɣ? Yenna-k tesɛam akk yemma-twen baba-twen, nekk ur sɛiɣ ara. Acu-ten lehdur-agi a Nabil? Wigi d lumuṛ n Sidi Ṛebbi. Ha-t-a. Yemma d baba, ula d nutni sɛan yemma-tsen i baba-tsen. Xelɛeɣ. Nekk ɣileɣ d amennuɣ diɣ i tennuɣeḍ akked Yuba. Ay akka teččem imensi. Tixret-aɣ i lehdur-agi. Mamek i d-yettmekti yemma-s d baba-s? Ula d nekk d asefhem kan i sfehmeɣ amek i teddun lumuṛ n ddunit. Ay akka teččem imensi. Ur ǧǧet-aɣ i lehdur-agi. Ɣur-wet ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, ah? Ḍefret-iyi. Kker Nabil, yya ad nečč imensi, maca ad d-uɣal, ur yettfak ara fell-aɣ leɛyaḍ. Ayɣer akka dagi teqqimeḍ? U yerna semmeḍ lḥal. Dayen, hubaɣ axxam. Yesɛerq-aɣ-tent akk Dda Ziri. Ur yemmut ad yertiḥ, ur yeddir ad s-yettumli tudert. Lukan aɣbel am Dda Ziri, nekk aɣbel i yi-iceɣben akter. Acu n uɣbel ara k-iceɣben nnig-s? Ha? Argaz atan yettemɛebbar gar lmut d tudert. Yiwet, ilaq-iyi azekka ad ruḥeɣ ar Wehran. Tis snat, ttwaɛerḍeɣ ɣer tmeɣra i wass n ssebt. Aql-i ttxemmimeɣ ma ad ruḥeɣ neɣ ttruḥuɣ ara. Tameɣra n Kahina? Ssebt-agi neɣ tayeḍ? Tayeḍ. U yerna sgellin kan i yi-d-tenna, ɣur-k a baba, ur ttruḥuḍ ara tmeɣra-inu. Ar ɣur-s kulci yeshel. Awah, wellah ar ugadeɣ ɣef teqcict-agi. Attan ad txeddem ala nnḍer uqerruy-is yerna mazal-itt meẓẓiyet. Ḥqa dɣi uqcic-agi twalaḍ, tnudaḍ fell-as, testeqsaḍ-d fell-as? D annect-agi i icewwlen lmux-iw. Yessawel-iyi-d ubugaṭu-nni. Yenna-yi-d d netta. D aceffar-nni. Ur yi-d-qqar ara d aceffar-nni. D netta s timmad-is. Aql-i ggadeɣ ayen akk ggulleɣ. Ad ruḥ kan akka am ubeḥri. Ẓriɣ, dɣa tikti n tmenɣiwt-is, xas kkes-itt seg uqerruy-ik, ah. Nadi-d abrid yessufuɣen, mačči d abrid ara k-yawin ar yimi n waɣzen. Ah, tura mi d-uɣaleɣ azekka si Wehran, yeshel ṛṛay-is. Yax ur tettnusuḍ ara. Ẓriɣ, aɣelluy-agi n Dda Ziri yeǧǧa-d deg-i lweḥc. Yax nniɣ-am ad ruḥeɣ ṣṣbeḥ zik, i wakken ad d-fruɣ akk lecɣal-iw, tameddit ad d-uɣaleɣ. Iberdan n laman, ruḥ kan s leɛqel. Ncallah sya s azekka Dda Ziri ad d-iffeɣ di lkuma-nni deg i yella. Yya-d ad nekcem ihi. Ttḥadar iman-ik, ar azekka ncallah. Bye bye. Cuba aya mi tejber ɣef yemma-s. Newɛer nekkni s wigad-agi sɛan iwḥiden. Oh, haya. Ɛni win yesɛan xir mačči d arraw-is? Amek? Yella wa yekksen yiwen deg iḍudan-is? Aya a yelli. Ur yeɛdil ara gar win yesɛan yiwen kan akked win yesɛan aṭas. Qqaren-as at zik, taɛebbuḍt i d-yeǧǧan aṭas, ur tettagad. Axaṭer win iɣaben, wayeḍ ad tt-iɛemmer. Azul, azul. Azul. Azul a ba. Ay, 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 ay. Ass-agi ɛyiɣ. Ay, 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 ay. I kunemti, acu n tmacahut-agi-nkent? Llina mi d-tessawleḍ di tilifun, acu la tesxertimeḍ? Ur fhimeɣ acemma. Nniɣ-ak, truḥ-as nnekwa. Wid i tt-yufan uɣen s-yes la puce. Ad ttmesxiren ɣef medden. D yiwet n tmeṭṭut i iruḥen tcekta ɣer la police, sawalen-as s la puce-agi-ni, skecmen-as rrehba n lmut. Twalaḍ a yelli, mi ara m-iniɣ ur stehzay ara? Mi truḥ nnekwa, apaspuṛ, lpirmi, imir, imir azzel ɣer la police ad tdiklariḍ. Nekk ǧeɛleɣ deg uxxam kan i d iyi-teɛreq. Wali ihi tura amek ad s-d-tefruḍ ihi ugur-agi-ines. Nettat attan la période des examens. Mačči d tuzzma ara tezzmeḍ deg-s. Tura ayen yeḍran yeḍra. Xas ad tekkes aɣbel. Ugur-agi-ines d nekk ara d-yelhin yid-s. Ma d kemmini, lhi-d kan d leqraya-m, a? Yerbeḥ, tanemmirt-ik a ba. Kahina, yemma. Ayɣer i txedmeḍ akka, Kahina? Ayɣer? Ayɣer a Kahina i txedmeḍ akka, ayɣer? Dayen, dayen, ur ttru ara, dayen. Dayen, dayen, dayen. Zzer aṣuḍ a Kahina seg uxxam. A Kahina, ẓriɣ tḥemmel-ikem yemma-m a Kahina, di leṣlaḥ-im i teqqar a Kahina lehdur-nni. Dayen. Ur ttru ara a yelli, dayen. Dayen. Allô. Azul a Ḥakim. Acu n ça va a wlidi? Aql-i 2 tsaɛtin ad ttṛaǧuɣ ameddakel-ik, ur d-iruḥ ara. Anda ẓriɣ nekk? Ssawaleɣ yettrafad ara. Asel, asel, siwel-as i leɛnaya-k, err-it s lexbar. Wa ad rǧuɣ kan cwiṭ ad ruḥeɣ, ha? Akka. Kker, ttḥukk am uyaziḍ. Sani truḥeḍ a ddeɛwessu? Qqim din, ɣur-k ad tkecmeḍ. Kkes tisebbaḍin-inek yeččuren d ixmir. Ccah, ccah, akka d-yuɣal ccah. Nabil, aniwer truḥeḍ? Netqelleq fell-ak. Dɣa ruḥ srid tessirdeḍ. U kkes leḥwayeǧ-nni. Tura ad k-d-awiɣ tiyiḍ. Ur ttɛeggiḍ ara fell-as a yessi-m, s leɛqel. Acu leɛqel i d-yeǧǧa ad sfehmeɣ yelli? Ur twalaḍ ara amek akka d-yuɣal? Ad iɛawed ad yaḍen weḥel deg-s. Ɣiwel, ruḥ ad tessirdeḍ. Aya Nabil, awi-n tisebbaḍin-ik ad kent-id-ssirdeɣ. Wwiḍ lamana-inu. Rǧu s leɛqel-ik. Seg aql-aɣ d lǧemɛa. Azekka d ssebt. La banque ama ass lḥedd ara telli. Akken ad llin, ad iliɣ ɣur-sen ṣṣbeḥ. Acuɣer ur tt-id-tessufɣeḍ ara iḍelli? Teḥsiḍ ass-agi ad d-aseɣ, non? Ɛeddaɣ ɣur-sen tameddit n wass, nnan-iyi-d ur zmireɣ ad k-id-nefk tura, ama d ass lḥedd. Ur k-umineɣ ara. Tebɣiḍ kan ad yi-tessenseḍ dagi sin wuḍan? Ad dlileɣ dagi deg iberdan. Ad tenseḍ dagi neɣ ad truḥeḍ wina ccɣel-ik, tettalaseḍ lamana-k ad tt-tawiḍ. Ṣaḥ, i wass lḥedd. Ɣef acḥal ssaɛa anda nemlil? Ɣef 10 n ṣṣbeḥ deg umkan n tikkelt-nni iɛeddan. Ihi ɣur-k ur tettruḥuḍ ara. Ass lḥedd ɣef 10 ad k-rǧuɣ. Nekk sɛiɣ awal, mačči am kečč. Ayen yebɣu lliɣ, ur lliɣ ara d axeddaɛ. Ssneɣ azal n yergazen. Akken ttmeslayeɣ ɣef Ḥakim. Ass lḥedd, ihi. Ass lḥedd ɣef 10 n ṣṣbeḥ. Semmḥet-iyi kan. Anwa akka? D tiǧiratin-nneɣ. Nemsefham ad nruḥ ad nɛeddi ad nẓer tameɣbunt-nni n Lwiza. Ad nẓer ma yella wacu i d-ibanen ɣef yelli-s. Netta d yelli-s-inna. Arju ad m-d-kemmleɣ. A tugi-yas yemma-s ad taɣ yiwen uceffar. Terwel seg uxxam. Tin i wi ttakka s timsirin. Tinna, dderya n tura. Ur tezmireḍ ara ad ten-tenhuḍ. Ur neẓri anwa lberr i tt-yeččan. Teǧǧa-d yemma-s deg uɣeblan d wurrif. Tdehdu kan Rebbi d aya. Ad yefk Rebbi tsawla yemma. Ihi nniɣ-am, ad nekker ad kem-neǧǧ ad txedmeḍ ccɣel-im. Ala a yelli, mazal lḥal, nekkini melmi yehwa ad ruḥeɣ, xas kan qqimemt. Ala, neɛṭikem ṣṣeḥḥa, d ṣṣeḥ, ilaq d lawan ad nruḥ. Déjà tani ageffur ar ttwaliɣ ay teddu-d. Akken ikkat umuɣ ad taṭṭaf deg ubrid. Kečč a Sifaks, lḥemdullah imi telliḍ bxir, ad ak-d-ifk Rebbi ccfa. Ttḥadar kan iman-ik. Tanemmirt s tidet, ttḥadar iman-ik a Sifaks. Ma d lxedma-nni, xas kkes aɣbel. Nekk ad tt-ixdem. Tanemmirt a Sifaks. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, a yessi, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Après, d acu txedmeḍ a Lucy? Yerbeḥ, asmi ara d-tuɣaleḍ ad tt-id-nesbu lwaḥid. Akka, ttsellim ɣef yemma-m. Ɛeddi a yelli, yewjed imensi. Ya Ṛebbi. Yemma, Bɣiɣ ad mmeslayeɣ yid-m. Ula d nekk bɣiɣ ad mmeslayeɣ yid-m a yelli. Amek armi truḥeḍ ɣer baba? Amek i teẓriḍ? Seqsaɣ-kem-id, err-iyi-d awal. Mačči aseqsi s useqsi a Kahina. Teẓriḍ mi akken ffɣeɣ seg uxxam, iwala-yi-d Sukaba, yenna-k d acu-t waki. Nniɣ-as mmerẓeɣ d yemma, ffɣeɣ-d seg uxxam. Nniɣ-as ɣef acu nemmarẓ? Nniɣ-as yexleɛ. Yenna-k amek akka? Ma yella a baba neɣ tayemmat ad iseyfen ɣef yelli-s ad taɣ wa neɣ ad teǧǧ wa. Akken d-yenna baba-m a Kahina. Ha? Yir argaz, yir zzerriɛa. Ṣafi yerrem s kullec, ha? A baba ta yeǧǧen yelli-s. A baba ta yeǧǧen yelli-s a Kahina, ad taɣ mafya tamina, la drogue akked leḥbus. Ha? Ziɣ mazal-ikem d kemm d kemm. Ansi teqqen i tebra. A Kahina. Ay a Kahina, a yelli, nekk d yemma-m. A Kahina, ldi-d allen-im a yelli. D ayen yelhan i bɣiɣ a Kahina. Ziɣ d tin n yiḍelli d tin n wass-a. Akken i kem-id-ǧǧiɣ i kem-id-ufiɣ. Nekk usiɣ-d ad kem-id-sferḥeɣ, ad m-d-iniɣ ṛwaḥ ar tmeɣra-iw. Acu a yelli? Acu n tmeɣra? Ssebt-agi, ala ssebt-agi d tameɣra-iw. Tameɣra-im a yelli ssebt-agi? A yemma ttxil-m, bɣiɣ ad tiliḍ, yecmet ma ulac-ikem. Yerna a Kahina ad txemmimeḍ, ad tawiḍ yemma-m axaṭer yecmet imi ulac-itt. Mačči ad tawiḍ yemma-m axaṭer ilaq ad tili di tmeɣra, ad tefreḥ di tmeɣra-im a Kahina. Akken iẓẓan acu kan teqqareḍ a yelli neɣ xaṭi? Ffeɣ seg uxxam! Yemma! Ffeɣ, mačči d yemma-m nekkini. Kahina, ffeɣ seg uxxam! Yemma! Ffeɣ seg uxxam i m-nniɣ! Kahina, ffeɣ seg uxxam! Mačči d yemma-m nekkini, ẓer acu i d-teqqareḍ neɣ xaṭi a yelli. Ffeɣ seg uxxam i m-nniɣ, ffeɣ! Ffeɣ! Ffeɣ seg uxxam! Ffeɣ i m-nniɣ! Balak ad d-tuɣaleḍ ar dagi. Ffeɣ seg uxxam! Ffeɣ seg uxxam! Tusa-d i tmeɣra, tmeɣra-is. Kahina, ẓer acu i txedmeḍ neɣ xaṭi a Kahina! Kahina, ẓer acu i txedmeḍ neɣ xaṭi a Kahina! I terreḍ tmeɣra-im a Kahina! Kahina, fkiɣ-as imensi a Kahina! Ssuffɣeḍ-iyi si leɛqel-iw a Kahina! Kahina, ziɣ ara yi-tesderwceḍ-iyi a Kahina! Dayen, dayen a Kahina, dayen! Aḥeqqa a Ɣilas, ttuɣ ur k-id-nniɣ ara. Ṣṣbeḥ-agi truḥ-d Sirṭu akked Smilla. Yah, wali tura. Ur k-id-tessawel meqqar tili ad ddukleɣ yid-sent. Ah, c'était vite fait. Truḥ-d kan testeqsa-d ɣef le mémoire-nni. Teẓriḍ belli texdem-it i merra. Nniɣ-ak-d, win yesɛan Sirṭu deg udrar, a ur yettagad ara di luḍa. Teẓriḍ amek? Acu d? Ah. Ad d-awiɣ tin akka ḥemmleɣ. Le problème, c'est que keččini, simi ara k-d-cnuɣ yiwet tezlit, ad d-tiniḍ d tin i ḥemmleɣ. Teẓriḍ anta? D tin akken i ḥemmleɣ, ma d-teḍseḍ. Awi-d akka axennaq-nni. Ad neɛreḍ ad k-tt-id-nawi. Ax. Amek akken tura i t-ttarran wagi? Ruḥ kan ihi ad tt-id-necnu. Ḥemmleɣ ma d-hedreɣ, ka tiniḍ ad iyi-yeɛnu. Ḥemmleɣ ma d-teḍseḍ, taḍsa-m tecbeḥ d asefru. Ḥemmleɣ ma d-hedreɣ, ka d-tiniḍ ad iyi-yeɛnu. Ḥemmleɣ ma d-teḍseḍ, taḍsa-m tecbeḥ d asefru. Zeɛma d yemma. Ɣileɣ ad iyi-d-tefhem. A Kahina, ayen llan fell-am txedmeḍ, ur tezmir ad deg iman-im akkagi. Ur yumineɣ ara d acu i texdem. Kun teẓreḍ amek i d-tecɛel allen-is fell-i. Mazal ɛyiɣ seg imeẓẓuɣen-iw. A Kahina, acu bɣiɣ ad m-d-iniɣ nekkini? Tinna d yemma-m, tessneḍ-tt neɣ ala? Teẓriḍ d akken tewɛer. Ɣileɣ ssneɣ-tt. Ur tt-ssineɣ ara. Almi d tura i fehmeɣ ayɣer i tt-yeǧǧa baba. Kahina, ah, tura dayen. Iɣeblan-agi ad ɛeddin wussan, teqqim-d akk d asmekti. U yemma ma yella tḥenn-d fell-am, ulac am akken. Ma yella mazal-itt kan akkenni, acu ara s-nexdem? Dayen. Ini-yi-d, baba ur m-d-yenni ɣef wacu kem-tqecceɛ yemma-m seg uxxam? Ulac-it, atan di Wehran. Kan m-d-iniɣ tidet. Ar ass-agi mazal ur t-umineɣ ara. Tin nehḍer send iḍelli. Ur yi-ttcqin ara di sin deg-sen. D ddunit-iw, akken yehwa ttɛaceɣ. Ih, dayen. Ur d-ggar ara ugur i yiman-im akka. Kan tura ṭṣin. Ur tenneḥcam, ur tennefḍaḥ. Ha? Tusa-d ad teɛreḍ yemma-s, tusa-d ad teɛreḍ yemma-s ar tmeɣra-is. Ay a weltma, lukan ad giɣ illi ad tt-nɣeɣ. Ula d nekk truḥ-iyi a gma. Truḥ-iyi ur s-nniɣ ara. Anda-tt akka laṣel-agi anda i txedmeḍ ameɣri-wagi-inem, ah? Wagi d aḥwaṣ neɣ ala? Ala, ala weltma, ala weltma. S lebɣi-s i truḥ, ur tt-iḥwis ara. Taqcict mecṭuḥet meskint ur tessin ara. Ah, lukan am yi-d-tesliḍ ad s-tiniḍ akka. Am d-iniɣ 20 sna i ɛemri-w. Meqqreɣ. Sikked kan acu txeddem. Ẓriɣ ara a gma. Acu akka xedmeɣ di ddunit-iw? Acu xedmeɣ imi d-ɣli akk akka iɣeblan fell-i? Acu xedmeɣ? Ḥeqqa, win akken mi d-isawlen, iɛawed-am-in neɣ xaṭi? Ur d-iɛawed ara. Cmi-d Rebbi yugad imi s-nniɣ ad ruḥeɣ ɣer la police. Yerna sexsiɣ tilifun-iw. Ur ttskiddibeɣ ara ula la puce beddleɣ-tt. D kečč i yi-t-id-yewwin. Tettuḍ ɛni amek i tt-tessneḍ? Tallit deg wigi t-neḥwaǧ, yegguri-d yezweǧ. Mačči d lawan-is akk. Anda-ken a Didin? Ɛebdu d Nunu. Ɛebdu d ayen ɛeddan iḍarren-is. Ma d Nunu teẓriḍ amek. Wikad-nni d ṣṣeḥ d irgazen. Maca am wagi s ubeqqa ad d-yesmir akk taylewt-is. Waqila ad t-nerǧu kan ar tɛeddi tmeɣra-ines. Wala affaire n tikkelt-agi, ilaq ad s-nxemmem mliḥ, ur ilaq ara ndegger s yidmaren. I tura i Tinhinan amek? Ɣas ur yi-d-smektay ara. Lliɣ ttekleɣ ɣef Nassim, taggara ulac. Alu. Azul a Ḥakim. Anda akka telliḍ? Acḥal tikwal i k-d-ssawaleɣ ulac. Maɛlic. Aẓiḍ mazal-i di Wehran. Ay ṭṭef-iyi dagi, si sendiḍelli mazal-iyi dagi. Ahan, yenna-yi-d ad d-ceggɛeɣ ameddakel-iw. Mačči netta i iruḥen. Aql-a ttraǧuɣ. Ini-ak netta ad k-d-yawi idrimen-ik. Ih. Tura ma yefka-d laman-inu, ur d-nenni ara. Ncallah. Akka ar tufat ih. D acu-t akken wass-agi? Wa d-isellen akka yessin tuɣal d tamɣart ad tettu. Ass-agi d lḥedd. Send 4 n tmeddit qrib ad yekfu wass. Qmec kan allen-im, ad d-taweḍ ssebt. I zerrin wussan. Yak sdeffir n zzwaǧ ay d-tawiḍ ɣer umkan-agi. Ay am uɛebbuḍ. Tḥemmleḍ tiqaqqacin, a? Ur ẓriɣ est-ce que d lmakla-nsen i m-iɛeǧben neɣ d amkan-agi. Wa amkan-agi nwulfen-as-d ar dagi. Meḥsub kečč ur k-yeɛǧib ara. Lukan am lmakla, zemreɣ ad d-ṣubbeɣ deg uxxam. Bɣiɣ kan ad iliɣ yid-k. D acu ara xeṭbet nettuɣal ar dagi? Ah. S umata ara teskan i tesnawit ar s axxam, seg uxxam ar tesnawit, dinna. Susem kan, ur d-ttmektay ara s lbak-nni. Ulac akk d acu ɣriɣ. Cikkeɣ ur t-id-ttawiɣ ara. Ayɣer tettaḍsaḍ? A tameṭṭut, ur teswi 20 iseggasen di leɛmer-im. U tiziwin-im wwint déjà lbak. Yaxi, aseggas-agi ma yebɣa Rebbi ad tesɛeddiḍ lbak akked tgerdatin. Ihi mbeɛd acu yellan deg-s? 18 iseggasen neɣ 20 iseggasen, kif kif. Kif kif. Nekkni ssneɣ widak yesɛan 17, 18 iseggasen, i yesɛeddan lbak. Ma d win yewwḍen 20 sna, taqcict, d tameṭṭut. Ma d aqcic, bɣan-as cclaɣem. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, sɛiɣ cclaɣem? Ah, wa kemmini. Iḥqa. Tenniḍ-iyi-d ass-agi ad d-yuɣal baba-m si Wehran. Ass-a. Niqal yenna-k agad d tuɣalin. Yuɣal yeɣli-d ɣur-s ccɣel yeqqim. Ad tẓer tameddit-agi? Ad t-waliɣ, ad d-iɛeddi ɣur-i. Ur tettu ara ini-as azekka ara nruḥ nxemmem leɛqed. Lecɣal-agi tettun medden ula d kečč. Ur tettuɣ ara.